Em 1983, teamo de profunde pias sciencistoi faris radicala experimenton en secreta stalaĵo. Las sciencistoi teoriis ke homo sen aliro al iuj sensoj, aŭ maniero percepti stimulojn, povus percepti la ĉeeston de Dio. Ili credis ke la kvin sensoj nebuligis nia konscio pri eterneco, kaj sen ili homo povus efektive establi kontakton kun Dio per penso. Maljunulo kiu aseritis ke li havas nenion por vivi, estis la nura testi subjekto por volontuli. Por purigi lin de ĉiuj liaj sensoj, la sciencistoj faris kompleksan operacion, en kiu ĉiu sensa nerva konekto al la cerbo estis kirurgie distranĉita. Kvankam la testi subjekto retenis plena muskulan funkcion, li ne povis vidi, aŭdi, gustumi, flari aŭ senti. Sem ebla maniero komuniki aŭ eĉ senti la eksteran mondon, li estis sola kun siaj pensoj. La sciencistoj monitoris lin, dum li laŭte parolis pri sia mensostato en konfuzitaj, malklaraj frazoj, kiujn li eĉ ne povis aŭdi. Post 4 tagoj, la viro asertis ke li aŭdas dampintaj, nekompreneblajn voĉojn en sia kapo. Supozante ke ĝi estis komenco de psikozo, la sciencistoj malmulte atentis la zorgojn de la viro. 2 tagojn poste, la viro kriis ke li povis aŭdi sia mortinta edzino paroli kun li, kaj eĉ pli, li povis komuniki reen. La sciencistoj estis sciemaj, sed ne estis konvinkitaj ĝis la subjekto komencis nomi mortintajn parencojn de la sciencistoj. Li ripetadis personajn informojn al la sciencistoj, kiuj nur iliaj mortintaj geedzoj kaj gepatroj povis scii. Je ĉi tiu punkto, konsiderinda parto de sciencistoj forlasis la studon. Post semajno de interparolado kun la mortinto pri liaj pensoj, la subjekto iĝis angora, dirante ke la voĉoj estis neelteneblaj. En ĉiu momento kie li estis veka, lia konscio estis bombardita de centoj da voĉoj, kiuj rifuzis lasi lin trankvila. Li ofte ĵetis sin kontraŭ la muro, provante ellogi dolorrespondon. Li petegis la sciencistojn por sedativoj, por ke li povu eskapi de la voĉoj per dormado. Ĉi tiu taktiko funkciis dum 3 tagoj, ĝis li komencis havi severajn noktajn terurojn. La subjekto plurfoje diris ke li povis vidi kaj aŭdi la mortintojn en siaj sonĝoj. Nur tagon poste, la subjekto komencis skrii kaj ungegi siajn nefunkciajn okulojn, esperante senti ion en la fizika mondo. La histeria subjekto nun diris ke la voĉoj de la mortintoj estas surdigaj kaj malamikaj, parolante pri infero kaj fino de la mondo. Je unu punkto li kriis neniu ĉielo, neniu pardono, dum 5 horoj rekte. Li kontinue petegis esti mortigita, sed la sciencistoj estis konvinkitaj ke li estis proksima al establi kontakton kun Dio. Post alia tago, la subjekto ne plu povis formi koherajn frazojn. Ŝajne freneza, li komencis mordi pecojn da karno de sia brako. La sciencistoj rapidis en la testĉambron kaj retenis lin al tablo por ke li ne povu mortigi sin. Post kelkaj horoj da ligo, la subjekto haltigis sian luktadon kaj kriadon. Li malklare rigardis al la plafono, dum larmoj silente striis laŭ lia vizaĝo. Dum 2 semajnoj, la subjekto devis esti permane rehidratigita pro la konstanta plorado. Fine, li turnis sian kapon kaj, malgraŭ sia blindeco, pro la unua fojo en la studo, faris fiksa okulkontakton kun sciencisto. Li flustris. Mi parolis kun Dio, kaj li forlasis nin. Kaj liaj esencaj signoj ĉesis. Ne estis ŝajna mortokaŭzo.